Trí, dó, héan, náid, bew di rif seo brianig lefn nuachta as America. Fi ma kaint fwy DNA ni, gys wyl iseg of wyl brihar specialta. Noir fleiter an chi in a charter srachan DNA in award. Shechavi. Wat is het? Gus úsáidtir an focail Shechef chun rá rudaí a chur iniuil. Níl baint a bile sin le tada, just tá mé árá. An réamhthócháin in Wisconsin, bhí an bú ag Ted Cruz sna poblachtánaí agus ag Bernie Sanders sna déanlaí. Cuireann seo Hillary Clinton ar chúl do na déanlaí agus leathnaíonn seo bunsra Ted Cruz in is measc poblachtánaach. In áiríre bhíthas cínte le fada nach naireoch le Trump i Wisconsin. Ní hain gaothaireacht Trump le pobl Wisconsin. Trump baineann scéalíonn seo le ceannach Trump sóthó. Deir Trump nach socróidh sé cúis dlí riamh. Ach sa bhliain 2012 thucra sé sa chás seo. Chuidiú cáilís ina lé agus thucra sé in áit treidleo agus chiachlaí an stoirim dlíthúil. Sin an taon rud atá mé gíre rá faoi sin, leantha mé Araile. Blasio is cosúil go bhfuil deacrochtaí ag cathair nó amhrach le píblíne nua isce as túisceart an stáit sílim. Bhí an tionscadal seo ina thosaíocht le fada ach bhí imní roiine ina lé agus dá réir sin is cosú go bhfuil sé curtha fionraí ag Blasio méire nó amhrach. Bhíonn an bua ag Yukon an ceathrú bua as sa chéile don mrá san NCAA. Scéalíonn bheag faoi Bin Laden is cosúil go raibh sé dearfach le inéistíocht in óir, so le bhfuair sé bás. Na Panama Papers, tháinig na pápéireachaí seo amach le déanaí nuair a haiceáladh riamhairí comhlacht i Panama bhfuil ainm dearmataí agamach. Cibé tá fearg coch agus fríoch roiine go háide san Ísland áit vegan do Sigmundur Gunnlaugsson éirí as effig. Tá na Panama Papers tríis ard a chracha ó chogaí agus feidbunnaí déanachtúla agus tá ag breanú na slite chasta síortha a bhfuil daoine a bhfuil lucht ceanna síochta an iarthar
chur a narigid a bhálach agus atá is faoi tholas scéiniúil na meán. Bhíhas ag túr gomach deire leis an SAT agus an ACT ach ní mar sin na hála. nó cibé hí na scrúdathe seo le crappa ina dábhacht agus na choláistí agus na hollscoilní ag boga ón bhéim a bhí siad ag leagan scrúda an trála. Ceanarcí na Afganastáine is cosúil go bhfuil ceanra nua an Taliban tríis drochar agus mach bunaíochra an Taliban cheappa go postanna tábhachtach san eagraíocht sin. Tá reachtóidí Alabama ag chur tús le iarracht Robert Bentley, governor an stát sin, a bhrise as efig. Tá cuasaí in éivré ró margheall scanal gníis. Tá comédaí sóisialta agus cólachtaí ag boga óna chéile in Rint Stáit is cosúil go bhfuil cólachtaí ag rada in aghaidh clionteachta níl is agam tá deile faoi sin. Tá thug mé súnta an scéal seo faoi dhealamh den ardangel Mícheál. Mícheál? Tuigeann ar bheith. Mícheál. Bhris nuair a hit sé an ús ón chroch a rabhse. Agus tá tharla seo sa Metropolitan Museum agus tá siad ag chomháil an Deilibh. Agus tríd an chomháil seo tá siad ag fáil léargas conas a rinne an Drea de la Robbia an dealamh sa chéadáit. Tá leabhar nua amach, tá muid sna healaína na sistócha Thomas Jefferson agus déanann an leabhar seo iirecht dul thar éire luich. Luich? Can go diisiil gineideach ar léoch. Luich stócha. Ach tar sé gíre dul thar caricatúr freisin. Níl siad gíre sciig fictúríonna deach iad. Níl is agam cé mar I d'oibre seo ach chuir an rialtas federálach nó údaráis federálacha Ollscoil bhréagach bun in Nua-Jersey le duine agus fiche a gháil bhí ag feimú mar bhrócéirí vísaí bléige sé sin ní raibh an ollscoileán agus víosaigh na daoine seo.
Tá Spring Valley nuamhreach in Chiarthúil. Tá imrias sa phobal agus i measc na nefigeach atá chur máil thionscadail agus atá cíopa agus choiríil cónaíthóirí na háite. Go nó mar sinna chuireann an domhan ag casa nach é. Tá Pfizer agus Allergan ag chur a gcumas co ceall nó tá siad ag smaoine an cumas co a chur cheall mar gheall rud ar bannam inversions ní is agam céardíd ach is cosúil go bhfuil na húdaráis ag teacht nús na inversions seo is agam cén fáil. Wan muid tríle sé féin as muid féin chomhlacht ar bannam blue plate chuir tealamh béilte ar fáil dúin. Chuireann siad ábhar an bhéile ar fáil duit agus chuireann tosailí chéile iad agus réitíonn tú an bhéile. Tá bora sna cólachtaí tealamh béile seo ach tá thar a díospóireacht go fóil an mhurbríon na cólachtaí seo cócaireacht nó nach mhurbríon. Nuamhreach agus só. Sé tá cléanna i dtreo ishe neamh irimúil. Ach mar sé tá bhéalann ar bannam Del Posto in Chelsea ag i gcéire an bhí a chur i láthair go maisiúil go fóil, bailó dhearb. Jordan Spieth is cosúil nach nánítere go fóil tá sé fós gúrdil hart Augusta ar a Warrakini agus á chló féin leis an cháil a bhain sé amach an orí. Agus níl éonú deile le rágam sin iad na Scéalta Nuachta go léir, tá súla agam go bhain sibh taine bhastab agus go mbeidh sibh breanmhuisteach arís sa bhád. Idir an dálín gcuim raté oribh go léir agus feice muid i chéile arís sa bhád tá súla agam. Slán.